teni jajadi. Tsüngrem taoji agina tekümtet, menen talenba nungi na salatsü. Yisu nai ajurur ma. Yisu nai ajurur ma. Yisu na kechi nokdang, ni liti na anasa, kotak lima matong tashi, Yisu teni jajadi. Yisu na kechi nokdang. Yisu na kechi nokdang, ni liti na anasa, kotak lima matong tashi, Yisu teni jajadi. Yisu teni jajadi. Taonung iba asen denshi sentong tatembangbuba aonung, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asoshi, amangba purtem tulu tila kuinaka ita lir, ajak pela shisa agizüker. Taonung asenok ajak kendenba ajanga, aser Tsüngrem moangaba ajanga, asenok yangi shilem agidang asenok ajak temoatsü angutsü, tamasa asenoki Kibuba tenüngsang ken agi, pa tushiba mapang asenoki agidi, asenok ajaki külemi dang sarasadem mapang ka agitsü, iba ki temaka talung ajunga meshiteta sarasademtsü, asen terok, asen tangula, asen sempet ajak Yisu ket nung bendanga agüja, külemi sarasademer külen, asenoki tanela ken kar tena, Tsüngrem nem sentsüwangshi agütsüdi, külemi sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kibuba ne tenüng asanger. Oba, iba tesüngchem aonung, onoki na külemtsüsa, nai onok nem taküm aser mapang tajung bener arutsüba asoshi, Yisu ne tenüng asanger ani. Aika ne tenüngsang na ka mesangtepa purtem liaka, onokbo Kibuba Tsüngrem na, onok tangula agi na tushitsüsa, Kibuba Tsüngrem nai onok nem iba ama mapang tajung taküm tajung moatsüba, Kibuba ya asoshi ne tenüng asanger. Yisu dang nungi shi onoki ne nüngsang ken agi na tushidi. Ne Tanela Temeshi ain tashi leni to to to. Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, iba ki temaka talung ajunga meshiteta sarasademer. Onok terok ajunga nai meshitetjang. Onok sempet ajunga nai meshitetjang. Ne Tanela Temeshi ain tashi tena onoki iba ken yagi na sentsüwangshidaktsüdi. Kibuba na onok den tenang. Yisu teka nung bendanga agüja meshiteta sarasademer Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. O Tsüngrem onok semdangang. O Tsüngrem onok semdangang, aleliangang. Ali ajak ayimsüng. Ali ajak ayimsüng. Asen tenshijang. Asen tenshijang. Kibur asen tenshi tulu. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yongkang. Kibur asen tenshi mamaji kotak tenzükdakjang. Mojing telok aritokjang. Mojing telok aritokjang. Onok rongnungi. Onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ain ta shia pokjang. Kibur asen tenshi tulu. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yongkang kibur. Asen tenshi mamaji kotak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu. Ozü sabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ajak samajang. Ne dang tsüngchir sa litettsü. tulu, onok dangi yokang Kibur, asen denshi mapaji kü dak tenzükdaktsü. Ni ola ka angashi, tatem mapang arudar. Ola ka angashi, tatem mapang arudar. Iba anogo koda pelatsü, hey. Koda pelatsü. Kümzükba pur atema koda sentsüwangshitsü. Praise the Lord. Mekümzükba pur koda jashitsü. Oh, iba anogo koda tepela alitsü. Praise the Lord. Idakji sentsüprang alitsü ne. Honi, hey. Iba lenmang piyongji. Oh, nagi menokba lir. Aji angudang koda pelatsü. Hallelujah. Pa mepet nung arudang, temeshi pur temajang. Mepet nung kodaki anir atutsü. Hallelujah. Mekümzükba pur ajang teko nung sünga jentsü. Aoni, hey. Iba anogo koda jashitsü. Oh, iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü ne. Hey, hey, hey. Iba lenmang piyongji. Oh, nagi menokba lir. Aji angudang koda pela Asenok ajak külemi noktakti. Sarasadema, ni meyipa Kübu dangi odi, iba ken tentene. Ni meyipa Kübu dangi odi. Kübu dangi odi. Menen nung kümjenti nemzüko. Ni menaba taya jak nangzüka. Ni menaba taya jak nangzüka. Tang pa taochi bushia odi. Hallelujah, praise the Lord. Shia odi. Apu. agütsütsü. Hallelujah. Temeimba Tsüngrem, nai iba den tenba nung na tenba asoshi nai tenüng asanger. Oba, onoki na tushiba nung na tenba asoshi pelar. Oba, ano tang nungi shir, onok iba tekülem nung shilem agidang, ne Tanela Temeshi ain tashi leniba onok dangi arung. Anünga akaba sentong ajak nung, Kibuba nai onok moajang. Yisu tenüngsang sarasademer, Oba nai mulungba madangsang. Amen. Praise the Lord. Ken tenertem Tsüngremi moajang. Taonung asenok Tsüngremi mapa aika inyaktsü. Anungji kanga dang sarasadema, aji ni ayongzüker. Asenok Tanü Temeshi alua lir. Anungji, na Tsüngrem o jembi nung kanga nemba nung Tsüngremi nenok dang mapa inyaktsü ta ashir. Anungji, Tsüngrem tenüngsanga nenok ajak dang kuli aser Tsüngremi maneni moajangma. Sanaker yanir, idaki ano asen speaker, aser tulutila amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok Tanela Benjong, Tanela Benjong ta asübaji, aser iba rongnunga ya ka lir, aser takümküm tenzüker tanü tashi nung iba ama experience mali. Tanela Temeshi ajanga nisung ka melenshidaktsüba, menenpur aliba, jungkoi adoka temeshiba dangi aniba. Iba asoshi asenok ajak dangi, asenok ajaki Yisu nem tenüngsang agüja, aser Yisu tashi asenok ajaki külemi tekak nem atendi. Metemsüba taküm saka Tsüngrem taochi temeim tulu ajanga iba maongka ya nguteta ni idaki nokdaka lir. Ali kümer alitsüba taküm ka saka Yisu taochi temeim taroktiba ponglang nungi atsüteta arishi tasen aser taküm tasen agütsüba yong asenok idaki nenok tsüngdang ni kuli ka aser Tsüngremer tashi ain indang kuli ka agütsütsü asoshi nokdaka lir ni ta asüba metetdaktsür. Ni asenok den tamasa laishiba ka yamai azünger. Jeremiah chapter 4. Iba nungi tatsüka agiteta züngdi. Na arudi süra, O Israel, na kü dangi meyipang ta Kibubai ashir. Aser kü tsüngdang nungi ne tesembatsütem indokdi süra, idangjibo na makintsü. Kibuba taküm ali nungji atangji nung, ochi nung aser tamayazü nung azüngashitsü, aser kintemi pa dak parnok sasa moatsütsü. Aser pa dak parnok sentsü wangshitsü. Kechiyong yamai Kibubai Yihuda aser Jerusalem nisungtem dang ashir, Nenok bendokben sübang aser airo nung metsü teperok. Nenok sasa Kibuba madang mejepdokang aser nenok temulungjang temaba teküp indokang, nenok Yihuda aser Yirusalem nisungtem aji mesüra nenok tamajung inyakba yong kü ain mi ama adoktsü aser shingaia aji meremsepteptsüsa arungtsü. Iba ya Tsüngrem o lir. Asenok ajaki nung sarasadem ka agitsü. Idaki tenlaki kiküm tsünglenji tangar kin tetsür ka ta aser traditional dress nung zep ta sübur nokdaka sayur. Kibuba dang ibaji kechi ta asüngdang nung asenok sentepki kidangi aidang konang aser shisatsü melentsüba ibaji shiogo. Ta aser külen ano iba tsütsü ya safari dress tsümar tsür ya kiba na, iba dress to semar oli ya oli aser ta asünung anenedaktsüba aser Tsüngrem jungai madokdaktsütsü asoshi, pa meim o jungai madokdaktsütsü asoshi iba tetsür jagi mapa inyaker ta shi. Anungji asenok ajak külemi ken nokdakti ta aser Tsüngrem dang item temenenji onok dang nungi akinjang ta ibaji tepseta asenok ajaki mulungjang ajak agi rara sarasademdi. Hallelujah, Yisu taoji Tsüngrem dang mishia. Yisui moaja, Yisui moaja. O, Yisu na nungi taoji mishi. Tsüngrem na nungi taoji maneni mishi züka sarasadema. Yisu nai moaja. Tsüngrem nai moaja, nai moaja. Yisu nai moaja, Yisu nai moaja. Tsüngrem na nungi taoji mishi Kibuba. Iba temenen Kibuba lisi ya Kibuba nai rakajang. Yisu na nungi taoji mishir ni, nai moaja mado. Tsüngrem nai moaja ni, Yisu nai moaja mado sarasadema. O, Yisu nai moaja. Kibuba nai moaja mado. Hallelujah, Yisu taochiba Tsüngrem. Ne meim tulu asoshi tamasa Kibuba nem tenüngsang aser jungkai adobaji tesangwa lir Kibuba. Ne yimli bilem taochi ajanga item temenen koba ajanga onok temulungjang mipsadaktsür. Koba ajanga ne temishiba sübutsü nung temulungjang ateta aser tema ajak nung, o, temenen tiazü sübutsü aser, o, konang kushidaktsür. Iba ain tashi tamakjung ya onok Yisu Khrista tenüng nung tepseter, rongtoker aser renseptsür. Kibuba taküm Tsüngrem, arasemba temenen ajak akinjang, mulungjang mipsadaktsüba temenen, tajung meraba temenen ajak, iba kilong kamon ajak nungi, o, ainshia oda jang tepseter Kibuba, tang nungi tatsüka ne o nung shisadanga aser ne ken nung onok jungkai adoktsü asoshi atadang Tsüngrem na onok mulungjang ajak semdanga nai moajang ne ta sentong maparen ajak ne ken nung yuja sarasademer ne mulungsang. Amen. Ano sa sarasadem ka agitsü. Ashiba ama, Tsüngremer tejembiba kar lir, aser iba nungjagi tatsütsü shir külen asenok sarasademtsü ta südi. Temoatsü ka asen arogobur asoshi Kibubai agütsüogo, aser ibaji kechi ta süra, tsüngmok ola ka atener ta shi Kibubai. Aser Kibuba dang ibaji kechi ken bilem tamajungtsütsü asü ta bilem. Saka Kibuba shibaji, ibaji amangba purtem, mejanga aliba purtem ajak sak dakja, tekümtet tanaben, tekümtet bushitettsü asoshi, aser renemtsü asoshi, aser tsüngtsüng atemba mapang parnok mulungjang araksütsü asoshi, iba tashi kodang tsüngtsüng atemer, iba menunokji, iba tsüngmokji atener ta shi. Aser iba taoshibaji asenok iba süngkumen arogo nung tamasa ta shia. Ashiba ama, iba taochi ajanga revival süngjang aika adoktsü asoshi Tsüngrem dang nungi tashi ita, asenoki iba milakji matem tashi Yisu maru tashi asenok iba milakji jangra oda jang ta süba ibaji mepishir. Aser Kibuba ashibaji fall time nungi tenzüker nisung nüburtem ajak iba tsüngmok atenba ola temenungratsü aser temoatsü ola, ibaji kibong shia nung temoatsü agitettsü mechi nung Kibubai 7 days nenok fasting agiang ta shiogo. Anungji Tsüngremer jungka adokba tulu ali nungji Kibuba nem tenüngsang agütsür. Kibuba shiogo, idaki mapang süro nung ka arishiki kanga dang arishir ta shiogo. Anungji kanga dang kümdangang taküm liba liro nung na mazüoki liraba. Ibaji azükang, süraba Kibubai na moatsütsü ta shiogo. Hallelujah. Kibubai tejangja jembiogo, iba yimti nung asenok kanga sarasadem mesüraba, nisung ka samatsü aser iba bushi tenzükbaji asenok ululu aika purokshitsü ta ashir. Anungji iba timtem matongdang ano asenok tali alert süsa tanela nung asüdesha lidi. Atura kibong ka, aser ibaji sentsü akaba kibong ka, yakta sentsü jina aotsü ta shiogo. Anungji saksalema liang ni ta asüba ibaji metetdaktsür, tanep sarasadema aliba metemer ken dak sarasadema aliba mapa nung, süngdong ka sayu, aser iba süngdongji kanga tebur junga liasü, saka ibaji kongsang tsüka liasü. Yipru agi iba kongsangji nütsüka liasü, asenok idaki yimti nüburtem ronung, lanurtem balaka, nenok arishi anogo meshiasü Tsüngrem mulungba nung jajang manu, kechiba süra asenok lanurtem ronung iba tarishibaji lir di, anungji kümdanga manu ta asüba, arishi ajungmena leptoktsüba, yipru agi bener aoba ama bener aotsüba, temenen agi arishidar koda saksalema lia manu, anogo tamajungi matongdang ta asüba, iba o ka metetdaktsür. Ano asenok ajak külemi dang nokdakdi, item temoatsü asoshi tenüngsang agütsütsü, aser tenangzükbaji asenoki Kibuba tetuyuba koba lir, ibaji inyaktsü asoshi Tsüngrem tashi tasü meshitsü, aser tanok shiba koba arutsüba lir, item ajakji koktettsü asoshi Tsüngrem nungi taochi maneni meshitsüka külemi sarasademdi teka makanger. Hallelujah, Yisu. Moaja di, Yisu moaja. Tsüngrem nungi taochi meshidi. Oh, hallelujah, Yisu ne moaja. Yisu moaja di. Oh, Yisu ne moaja. Yisu moaja di. Oh, Yisu. He, he, he. Moaja, moaja, moaja. Moaja ne, he. Alila liba salaja, salaja. Meshidija, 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 he. Tsüngrem ain, Tsüngrem ain, Tsüngrem ain, Tsüngrem ain. Tsüngrem ain, Tsüngrem ain, Tsüngrem ain. Tsünglutsü ama, temoatsü akiner, onok tangi yimli bilem. O lanurtem na, arishi agüja, na bushitaja, aser iba tanok shibaji onok nungi matongtsü, Tsüngrem na meshidija, tsünglutsü ama yoko, tsünglutsü ama, temoatsü akiner, o, onok dangi yimli bilem taochi, onok dangi aroma no, ta sarasadema ni, temeshiba taküm Tsüngrem, o langzüang, langzüang, ozü nüburtemi ajimalutsü, ozü nüburtemi na ashi angatsü, ni o nung ashiba manoki angatsü, Tsüngrem na nungi taochi maneni meshitsüka sarasademer. O temeshiba taküm Tsüngrem, onok idaki tao nung longjemer Kibuba, ozü kuritem Kibuba mangdang, tajung majung ajak Kibuba, o bener arua, ne tsüdang yutsüdang Kibuba, nai anga langzüang ta sarasademer. Tsüngremi moatsüba tetsü aser tebu na, aser Tsüngremi ashir, Tsüngremi moatsüba tetsü aser tebu, aser nabaji, tetsü ka, tebu ka, temoatsüba tetsü ka, tebu ka liang mano ta Kibuba ashir ako de. Nai teket sala aser süngdoka aser nai reprangba ajak nungji temoatsü ner chirnur temoatsü azak arutsüsa, na temoatsüba tetsü ka, tebu ka ta sang ta ashir. Ne ket memerüki lira, na tao nung ibaji merükang ta ashir do. Hallelujah. Tsüngremi iba yimti nübur, tsürabur dang ashira, na temoatsüba tetsü tebu ka sang ta ashir ne he. Yisu nai moajang, Yisu kuli asütsü asoshi, Yisui meimer, jungkai adoker, saka nai Yisu temeim jungkai madodaktsür, aser pa kuli asütsü asoshi, aka aliba aika lir ta ashir. Anungji iba revival ajanga ibaji salang, salang, aser Yisu asoshi, na, o pai ketela maktaktsütsü, keyimla mintoktsü, hey, kangki nung, kangki nung, nisangwa angudang, idangji kü mulung kuri tinto kechiba. Na tamang tia nung lida, na temulung zürep nung lida, shinga ya na meyaritet, tiarir shinga malida Yisui na anitet, na moatsü sür nung, kechiba na Yisu asoshi aka lir, kechiba na Yisu asoshi nema medang ya lir, noktakang, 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 noktakang. O, mejanga teli Tsüngrem, ne ain tashi, menunokji, idaki alua Kibuba na anok shijang ta sarasademer. Tsüngrem nai moatsüba tenüngsang agüja sarasademer, yimli bilem taochi tulu ulura, nai onok dang sayuba atema tenüngsang agütsür ne mulungsang. Amen. idaki asen pastor-i mapang tatsüka agitsü mepishir. Tao nunga tekülem daki koi ka arogo ajak dang pelar. Iba sentong asoshi chilia sentong balala agia aruba nung ajaki shilem tajung agiogo. Kiyong shia nem tekülem shia, kenadentsü agütsüba, in-charge agütsüba, parnoki kanga temulung agüja, shirnoki shilem tajung agiogo, Tsüngremi moajang ajak dang pelar. Youth rongnung social service ajanga volunteers mapa inyaka aja yangba balala inyaka arogo, parnok dang kanga dang pelar. Full time workers tem, tanuburtem dang kanga dang chartemtsüka, menden arrange asüba, pre-arrange ajak nung parnoki kanga dang meranga inyakogo, parnok dang kanga dang pelar. Item ajadak alaka, ano, odang takokertemi tajungtiba nung cooperate sa, tenla tajung agütsüra, tenüng meshiaka, revival nung agisemtsü ta aser tenla tajung agütsüra lia arogo, ajak dang kanga dang pelar. China prayer ayongzükba nung aikati shilem agiogo, ajak dang kanga dang pelar. Iba ajanga, iba asen tashi tao nung sentong tatembangbuba tashi anir aru nung Tsüngrem tenüng asangar, shilem agir ajak dang pelar. Ajadak alaka, nüburtem kanga dang techaraba nung, tsüra tekülem ki nung mesemi arubaji, asenok aruba ajanga dang, iba revival ya jangratema, Tsüngrem sentsüwangshi taja alir asünungji, tekülem daki arurtem ajak dang pelar, ashiko, agidang tetibo marui alirtema karbo alitsü akok, yamaji circle-en teti atema tekülem daki arur süra sa orabang, ner kibong na sa temoatsü tuluba asütsü. Anungji iba tangatetba nungji asen arogo inyaka, iba revival mesüpdaktsü aotsü asoshi ayongzüker. Onok tenzükertem mapalem, teti koba mapa südir sang, deacon anati in charge sür agir, parnoki kanga dang responsible sa inyakogo. Mapa sürtem ani pelem makai, parnok anogo lema, ajak atajima kanga dang pelema inyaka arogo, parnok dang kanga dang pelar. Item arrangement ajunga, kanga dang junga agitepa ajanga, tanü asenok tetsütatsü makai, Tsüngrem taochi tulu abensaraja, iba sentong agia arogo, kanga dang Tsüngrem tenüng asangar. Asenok kimoa, councillor tajung, o jembir tajung arutet, asenok temoatsü tulu nguogo. Parnok ajak dang maneni peladi. Nenok kodang pei talidak arogoi odir, süngkuben arogo oi, nübur ajaki temeim salem benatsür ta asüba ibaja lemsateptsü mepishir. Tsüngremi takok agütsüba asoshi, Tsüngrem tenüng sanga item tepelaba o kar telongtem metetatsür kanga dang pelar. Tepela o kanga dang mulungsa pela shisa agizüker, ashiba ama onok tarurtem nung ya tepela ka shiner, metemsüba nübutem ta südi. Saka nenok oda tanela nunga aser shi nunga nenoki onok mulungsa dang chokba asoshi kanga dang pelar, aser iba den külemi yimlaba dang tali asen arogoburtemi onok anep aluba baji merajemteter aser merasamer. Korea nungi odang sürjoker tajung training agir arur sürjoker jungdaktsü ama onok akong tena kechi koma ka prep sa asür jangratema dang chiko ta aser tip temago aser ashiba ama sürnokisa onok odang tanela nung aser alishi ajak nung tiptem taja chungtsü tajung renema agütsüogo sürjoker ajak dang kanga dang pelarani ta asüba ibaji ka shisemer. Talisa ano asenok pastor anir toklang tenzüker ajaki onok class A pur dang sayur ama ki tsüngdang yua idaki idaki ta inoksa nahi. Odang sürbo class A pur odang pick up asü arur ma school kidang. Parnoki odang uli aru city nung gari switch number sensor madang pang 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 tedang transportation ji, communication ji kep tak tak ama doktaksü onok tanela nunga alishi nunga temoatsü kanga ngudaktsüogo. Onoki takütsütsü manga nenok asoshi sarasademtsütsü aser ibaji ozü tamang sarasadem ta südi. Kibongtem sema arogo aser onok tamang yari, aser onok metetba yari, aser onok nüktsü yari. Sema aruba mapang nung kecha aser kibong nenok temulungjang taküm tanela renemshitsü asoshi onoki metsüjang, tanela nung onok tamang yari ashidang, kar danga temulung korema heta ashitsüsa kar danga temulungjang nung iba question ji bener idaki mena liraba. Tao nung onok nem tatok agüjang manu ta asüba ibaji shisemra. Metsüjang koba rema yutsür ibabaji tejang tajung tangar külen ano asenok ajak külemi ibaji tejangji agütsütepa asenok külemi ja jemtsü tarutsü nükla nung onoki nenok toktsür ani aser teti arogobur asoshi sarasademtsü onok tamang teimla aser ibaji tamang ayu. Asenoki Sentong dang imipti, ken ka, Tongdongtsüyong Ward, Tayonger, Sekimlemba aser Imlimongla. Tang mapang agütsür. Ken süla tajung tetezü aketba, kanga dang jangratema angaogo, temoatsü nguogo, Tsüngremi nenok kibong taküm maneni pa wadang asoshi amshitsü tesenteper ajaki sarasademtsür. Tsüngremi nenok moajangma. Asenok den onok tarurtem, councillortem ya ken ka tentsü saka ibaji masüdang, lenir asoshi sarasadem mejak mejak agütsüner. Ashiba ama, kintem tebu aser longzük, aser ajak asoshi lenser aser walunir nokin keter tanela nung. Pa ama takutet sayutsüngir aser mungin, kotak lenmang tuyur asenok nem moatsüba asoshi, aser ajak dak alaka ibaji Aor jano, na, Aor ta asüdang kanga dang pelar. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü asenok ajak ano külemi dang timtem maka kenda nokdakti, ta aser külen oti lima asoshi, pa wadang kechisa inyaktsüba lir, kotak madong tashi, Tsüngremi jatetba aser Tsüngremi nungloktsüba, iba wadangji shitak nung ochishia aser tasü ita inyaker aser alizüng tonga asemtetba inyaktetba aser asen Aortem asoshi akümdong tajung arishi talang yujang aser oli oraba ajak nung lendong timtem tamang osü lendong ajak nungi kümzükang ni ta lenir asoshi asenok ajaki pei pei tamang yari moaja sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Yisu, ne nem tenüngsang agütsürdi. Yisu, moajang manu Tsüngrem. O, Yisu nem tenüngsang agütsürdi, Tsüngrem. Yisu, moajang manu, Tsüngrem ne moajang. Yisu. O, temeshiba taküm Tsüngrem. Ozü yimti nüburtem ajaki longjemer. O, tulutila nüain ajaki longjemer Kibuba. Ozü lenir asoshi arishi meshitsüra. Ozü lenir asoshi Kibuba, tamang jung meshitsüra. Oli ora ajak nung taodang taodang moajang Tsüngrem. O, Yisu taoji Tsüngrem pa teka makangba ajak nung tanela healing agüjang. Anointing Holy Spirit agüjang Tsüngrem. Pai jembitsüka yokba ajak nung tekümtet angutsü asoshi tashi ain agüjang ta sarasademer. Tanela nok ano balaka nai techira nai yanglujang Tsüngrem. O, Yisu taoji Tsüngrem. Onoki kecha agütsütsü maka saka Kibuba, ozü Nagalima aser ozü Aortem asoshi Kibuba longzük tajung, nai onok asoshi tanela rongnentsü Kibuba nai oti lima moatsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsüra Kibuba, onok ajak longjemer Kibuba. O, ozü tesayur asoshi temoatsü arishi nüko taküm tajung kibong ajak ne ket nung bendanga agüja nai moajang ta sarasademer ne mulungsang. Amen. Amentsü junger. Idaki onok tarurtem ken ka lemlashitsü, ashiba ama temoatsü angutsü timla aser iba ajanga asenok ajak ano tanela nung ajungshitsü onoki ayongzüker. Aser iba ken tener külen asen speaker message bener arutsü asoshi metetdaktsür, anünga aliba mapang ajak pa nem bendanga agütsür. Yisui marong lia, asenok nem ano taonunga pa külemtsü mapang agütsüba asoshi, Tsüngrem nem asenok temulung jang ka ser mezüngbuba tenüngsang agütsüdi. Sarasademba revival, aser Tsüngrem Tanela jungka adokba revival, teka agi kongshitsü mangur dang ashi, tenük agi mangur dang ashi, pa asenok dang lir ta tejangja jungkai adokba asenoki nguogo. Revival aika di ogo, revival timtiba mapang endoka Tsüngrem den jembia, lumia sarasadembaji, iba revival ni asoshia lir. Kasa councillor temi yamaji sarasademba den, ano tongtibangsa arogoi, kunda, netra na tashi, sanükeri anir, jena prayer tenzüka aruba revival. Sarasadem tashi, the power of prayer. Sarasadem tashi asenoki jangjaogo. Iba revival ya Tsüngrem Tanela jungka adokba revival lir. Aser Tsüngremi yangi asen sanüker tajung yanir, Paul timtem aser Deacon Paul-ti kanga dang nendaka sarasademba agi iba revival nung tsüngsangbo tajung moatsü, osang tamajung kecha mali Tsüngremi ya tashi dang asenok moatsütsü. Asenok den Tsüngrem jungka adokba kanga yangi councillor majanga, ano taonung tenur alongba ajanga, asenok dang Tsüngrem Tanela jungka adokba meim otem aika dang shiogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Külemi longjemer, taonung asenok külemi sarasadem ka agitsü, media nung, koi kati, idaki, süngkumen nung, revival nung tendaki. Tanü ajak senteper nisung 1200 temai, asenok külemi sentep nung tena shilem agiogo. Aser iba media nung, süngkumen revival nung, Nagalima nung dang masü, India tesem nung dang masü, outside India, jaga balala nunga, asenok den sentep nung tendaki, nenok ajak kasa tanela agi asenok moatsütsü, ano tongtibangsa, asenok nem yangi cameraman tajung moatsüba atema, aser asenok nem ano cable ajanga, Tsüngrem osang sangdongtsü, ano cable malinga moatsüba atema, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser yangi councillor tajung, hopta ka pura yangi arur memechangi, yangi parnoki pelema dang inyakba agi, iba revival takok tulu nguogo. Kibong shia dangi, sarasadem dang külemi, tanela nüksebener, aiter, parnoki, Yisu asoshi, timtem aika dang agia, parnoki sarasadema jajago. Anungji asenoki, yangi councillor tem moajang ta asenoki shiri. Aser asen Aolima nung, councillor tajung pai ka ya, Tsüngrem melena yutsüba, councillor tajung pai ka moatsüba atema, parnok kibongtem, parnok wadang nung, Tsüngrem taochi, Tsüngrem tatemba lidakjang ta shitsü. Taonung, sentep temer külen, pei pei jaka yaotsü, ni asang alutsüba lir, yangi asen tonur alongba, taonung, menena kiri, sarasadem tajung ayongzükba atema, tonur dang kanga dang pelar, aser, Tsüngremi ano pa wadang moatsütsü, aser nenok ajaki, arogoi ni asoshi, sanükeri ka tokolang nung nemeta sarasademtsübaji, ni asoshi ibaji maongka olura lir. Külemi dang asenoki, taonung, yangi, councillor tem, aser asüng, jaka balala senshiba mapang nung, Tsüngrem tekümzükba, Tsüngrem leniba lidakjang ta shitsü, aser taonung koika, tekülem nung aita lir, asenok ajak Yisu, tanela tesemdangba balala agi, onok semdanga onok moajang ta sarasademer, ni asenok nem Tsüngrem o jembidi. Külemi sarasademdi. Praise the Lord. Hallelujah. Kibuba, ne nem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Na kanga dang tajung lir. Na jungba indang jembir mejembima Oba. Ne dang kanga pelar. Hallelujah. Na onoki tenük agi mangur, tek agi ne dak kongshitsü makoker, saka na onok dang lir ta, onok nem tejangja nung metetdaktsüdang, Kibuba onoki na tenüng olutsür, na tushir, aser Oba onok ne dangi arur. Na chirtem, ajunga tala nung maltsütsüsa. Kibuba na tesemdangba onok dangi arung. Aser onok ajunga nai maneni moajang. O Tsüngrem, yangi councillor tem pai ka ya nai onok nem moatsüba asoshi, Yisu onoki ne nem ano maneni dang tenüngsang agütsür. Kibuba na onok dangi arung. Aser onok ajunga madak ne tekümzükba maneni dakjang. Kibuba, Tao nung ne tanela tesemdangba balaka agi onok semdangang, aser na jungkai adokba onok tenük agi angutsüsa, Kibuba nai onok dak arak za mapang inyakang. Kibuba teka nung iba mapang tanga dang yuja, na nungi leniba temoatsü meshizüker, ajunga madak Oba, nai kodang mulunger mejisang. Amen. Nia pelaba ka shiner, Aolima nung, Nagalima nung, missionaries tem aika lir, saka ajakji toktsür, asen arogoi, kü nem iba maongka tulu agütsüba asoshi, sanaker Reverend Yanir, tenzükertem dang, kanga pelaba, kü mulungjang telongtiba nungi pelaba, azü kibong ajaki pelaba, yangi amangba jakdang, mezüngbuba pelaba ji ser. Councillor tem aika lir, saka nenoki councillor ajak toktsür, yangi nisung 14 tashi, 13 tashi, nenoki councillor iba revival nung ajaba atema, councillor ajaki pelaba, councillor ajak tenüng ibaji ashir. Tsüngremi kanga mapa inikogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tetenzük aonung nungi tang tashi, Tsüngrem tatemba asenok den liogo peladi. Aser, yangi, nisung pai ka agi, nisung ka metettsüji mela melar. Saka ajak agi, nisung ka agi, ajak ya metettsü kanga tasak. Anungji imli bilema, kechi jaka nung ajurudir, nenoki, süngkong nung, revival nung ajuruba tawo, ta jemrabang, ibaji Tsüngrem sentsüwangshi, tali praise. Saka ajurudang, süngkong nung külemi jangratemba munger sür nung, o, kechiba mejembir ta masü, councillor nem den, aser kü dena, yamaji, jaka balala nung ajurudang, jembia, salemba jagi, ano asenoki Yisu tenüng tali olutsür, aser revival tali turnem ano tali tejangjaba adokdaktsür. Revival timba arua, revival tembangbaji iba revival lir. Aser iba kecha agi masü, sarasadem tashi agi lir ta kanga jangja metetba ibaji revival timba arua revival taonung tembanger. Süngkomen Khrista arogo asoshi revival taonung tembanger. Saka na asoshi, ner kibong asoshi, kü taküm asoshi, revival tenzükbaji tang nungi tenzüker. Hallelujah. Yisu majuru tashi, kotak nung Yisu tejak mangu tashi, revival taonung nungi na kecha, tanela nung revival tenzükang. Sarasademba nung revival tenzükang. Tanela temeshi ain jazükba nung revival tenzükang. Tanela mi jazükba nung revival tenzükang. Naksa imba nung revival tenzükang. Lumiba nung revival tenzükang ni. Taonung nungi na kecha, kotak nung Yisu majuru tashi revival tenzükang ni ta ni mezüngbuba kü temulungjang nungi mena lirtem den aser yangi media nung shinokisa shilem agirgi nenok ajak dang ibaji metetteper. Laishiba koba kü mulungjang nung Tsüngrem o inoktsü, ni asenok den yazüngdi. Mati tapu 19, tokong 12. Mati tapu 19, tokong 12. Kechiaser karbo tetsübok nungi yanglur asüba nisung lir. Aser karbo nisungi yangluba tiyangluba nisung lir. Aser karbo kotak yimli asoshi pei sasa yangluba nisung lir. Shibai angatettsü koka lir, pai angatetang ta shir. Idaki nisung tapu asem indang shia lir. Kotak yimli asoshi tetsübok nungi alimai marudang yongi, kotak yimli asoshi ane ta yanglur yokba nisung lir. Karbo nisungi yanglutsüba kotak yimli asoshi lir. Aser iba nisungi yanglutsüba kotak yimli asoshi shilem tulu agibaji arogo iba revival ya lir. Hallelujah. Kibongtem asoshi, kotak yimli asoshi yanglutsüba mapangbaji iba revival ya kibongtem asoshi kotak yimli asoshi yanglutsüba revival ji lir. Tasembuba nisungji, karbo kotak yimli asoshi pei sasa yangluba nisung alir. Shibai angatettsü pai angatetang ta Tsüngrem o jagi ashir. Ano laishiba nung, Isaiah kaket tapu 6, tokong 1 nungi kodang zünga ludir yamai shia lir. Ozia chuba asüba küm nung, chuba menen nung ni mener, azüklen ajungketa Tamaren sübuba agi tenlaki sünga, ni Kibuba angu, pa tamalen seraphim kodak, seraphim nokdak, pa tamalen seraphim nokdak, kaka shia, tashikang terokrok liasü, ana agi pai pei tejak nembang, aser ana agi pai pei tetsüng nembang, aser ana agi pai yimzü, aser kati ka dang ayimdena ashi, Temeshi, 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 temeranger telok Kibuba, pa sentsüwangshi agi alima ajak sünga ni angu. Kodak tamalen seraphim nokdaker, kodak tenyartemi, temeshi, temeshi, temeshi ta ayimdenba ni nguogo. Hallelujah. Laishiba jagi ashir, kodak asoshi tepelatsü, alima aser tzüyim asoshi tejashitsü, mojing nenok dangi alogo. Aser pai mapang tatsüka dang ta meteta, alima nung mapa inyaktsü tenzükogo. Ano laishiba nung, idaki, Jungkai Adokba tapu 22 tokong 12 nungji, kodang asenoki züngdir, idakji ashir, Behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according to his work shall be. Reprangang, ni yakta arur, alima dangi, nisung shia, pei inyakba pei mapa yari, sempet agütsütsü asoshi ni arur, laishiba nungji shia lir. O, pa yakta arutsü. Laishiba nung Yisu arutsü indang ya, Yisu arutsü indang ya, 318 tashi shia lir. Pa arutsü, paji arutsü sa, alima tashi pa dang taru ta meshitettsü. Alima tebuti America nunger jagia Yisu arutsü asoshi missile shia nüngdak maliba mapang ka arutsü. Russia aser Ukraine rara tulu lir. Item rara jagia Yisu arutsübajibo menok tangtettsü mapang ka yakta arudagi pa yakta arur, 318 tashi shia lir. Laishiba nung pa arutsü indang shirabang, ano laishibaji kodang reprangdangdir, laishiba nung the word heaven, kotak indang ya, laishiba nung 444 tashi shia lir. Kotak indangji, kotak jangratemtsü, kotak limaji, hon agi yanglua lir. Kotak nung tajepba malitsü, kotak nung tasüba malitsü, kotak nung tantsür aser tambur makümtsü, kotak nung ki mayimtsü, kotak nung mayatsü, kotak jangratemtsü indang laishiba nung 440, Tejen Laishiba nung 114 tashi shia lir. Tasen Laishiba nungji 244 tashi kotak jangratemtsü indang shia lir. Hallelujah. Laishiba nung kotak indang zülua lir. Tetenzük nung Tsüngremi anüng aser alima yanglu Lipok 1:1 nungi tenzüker. Kotak indangji yangi laishiba nung shia lir. Ya yangdang asen ni jembir, kotakji koma alitsü, idakji anungdang, kechi mesüka alitsü, idakji atongdang, kechi mesüka alitsü. Hallelujah. Kechi mesüka alitsü. Kotak jangratemtsüji alima pela jagi, o, mezüng shizüka madoksa. Hallelujah. Kotak tebur ajungji alima nung kojang ka tokzüka madoksa alima nung jangratemtsü kotak li. Kotak li manunger. Kechiaser laishiba nungji kotak indangji shia lir. Hallelujah. Laishiba nung kotak indang shia lir. Yisu arutsü indangji shia lir. Laishiba nung taitsüba kecha mali, molomiji lir ta shia lir. Laishiba nung, noklang ka ser 64 tashi, molumi indangji shia lir. Hallelujah. Isaiah tapu 5 tong 14 nungji, aser molumi pei tejangraba olushitsü tenzük, tasazük makai pei bang olushitsü tenzük. Hallelujah. Molumi indangji shia lir. Laishiba nung, Mark tapu 9, tokong 42 nungi zünga lurabang, ne teka jagi, na moluleni meleni anirabang, teka ji dang makati, teka naji leptoker, kodak yao tajungba ne, ta shia lir. Ne tetsüng jagi, na molu meleni anirabang, ne tetsüngji leptsüker, na taküm dak yao tajungba ta shir Laishiba jagi. Ne tenük jagi, na molu meleni anirabang, ne tenük anaji aroktoker, tenük makatiang, taküm daki ao tajungba. Hallelujah. Koba nung mesena masür, molumi mesen sünga masüba jaka mi, iba molumi mi merenema lir. Tanü tia kar maka, asen punü nung, molumi otsü jembir sayutsüngir meli kümatokogo. Asen tia kar maka tang punü nung, Yisu arutsü indang sayutsüngir missionarytem agi anüngba mapang ka nung asenok aita lir. Pulpit aika nung Yisu arutsü indang mejembir. Pulpit aika nung molumi indanga mejembir. Hallelujah. Kotak tsüngremtsü indanga mejembir. Hallelujah. Shisakartemi tang ya kotak indang jembiba mapanga. Shisakartem tanela nung renba mapanga ne. Shisa kang ne. Hallelujah. Tamangertem na shisa tsüka tsüba mapang. Molumi lir ta Laishiba nung zülua lir. Taitsüba mali, molumi lir ta idaki Laishiba nungji shia lir. Yisu arutsü indang Laishiba nung shia lir. Taten tentsü tetsüremtsü kecha mali kechiaser Laishibai shiogo. Hallelujah. O, kü temeimba tamanger tajungtem. Molumiji lir, kodakji lir, Yisu yakta alimai arur. Hallelujah. Saka ajak tsüksep, meyaki rongtoktsü, tenarong matishi, mejanga alirji, pai kanga dang merenshitsü, pai kanga dang merenshitsü, tetimi nung ronga litsü. Tsüksasa, na misemi aiba rongnung jadentsü asü tamangertem. Tanü idaki telaki dang koika mena lir. Media balala nung koika lir prangdaki. Misemi aiba tsüksen rongnungji na adentsüsa ano na mangteta liasü. Tanü na kotak tejangja nung Kibuba den jajar. Na sasa tanü telemtepa akiang. Hallelujah. Kotakji shidak lir. Kotakji temeshibur aden shidak lima. Hallelujah. Ni kanga tende külemi asen ya ano Tsüngrem oji jembidi. Shia aliba ken, iba ken ya asenok külemi taküm atener, iba ken ya, nai kenbo tenogo saka ojala nari tao nung, iba ken to tenang nai ta shiba agi, nai iba ja tashi anga atener. Iba ken ya, obala aser Reverend Lanu Longchar. Pai kanga dang meimba ken lir, aser pai ibai Songs of Christ nunga nunga lir. Aser iba ken ya, onoki zülua, onoki cassette nung adoka lir. Asenok külemi dang iba kotak li menungra. Obala aser Reverend ta menungra. Kibong asoshi sarasadema bilemteta. Iba ken külemi dang tendi. Praise the Lord. Hallelujah. Ni temalen ken tuaki ali tsüki mong mesemta angati ak ngoba yimti nung kodang nung kimong ka mesemta. Kodang nung antap lidak akiner, jukuni kap jamakiner, tatem makat ni alitsüsa, kodang nung kimong ka mesemta. Hallelujah. Alima rongsen ya samatsü, miyagi rong songi jematsü, hallelujah. Alima rongsen ya samatsü, milongi songi jematsü. Alima mi akirong toktsü, kodang nung kimong ka mesemta. Kodang nung antap lidak akiner, jukuni kap jamakiner, tatem makat ni alitsüsa, kodang nung kimong ka mesemta. Kodang nung antap lidak akiner, jukuni kap jamakiner, tatem makat ni alitsüsa, kodang nung kimong ka mesemta. Kodang nung kimong ka mesemta. Praise the Lord. Molomiji sürabang shingrok asoshi yanglua rema toktsü. Molomiji town nungi nagi sentepa aliba purtem. Na asoshi masü, ni asoshi masü. Laishiba ishir molomiji Lucifer aser Satan asoshi renema toktsü tetezük nungi. Saka Satani pa kecha molomi moner. Anungji Satani, laishiba jagi ashir, Satani mapang tatsüka dang ta metet nungji, tamanger lokti nung temeneni mapa inyaktsü tenzüka tokogo. Molomiji shingrok asoshi, molomiji yazürnem asoshi, molomiji shingrok asoshi, arasentsü mapa benshirtem asoshi, molomiji shingrok asoshi, Kibuba Yihoba Tsüngrem toktsür, tangar Tsüngrem dangi meipertem asoshi molomiji renema lir. Molomiji shingrok asoshi, Yisu azü nung, pa azübu tem nung, tanaptsü mangutetertem asoshi molomiji renema lir. Tanela zübu terak makatetertem asoshi, taküm liaiba zübu terak makatetertem asoshi molomiji renema lir. Hallelujah. Molomiji shingrok asoshi renema lir sürabang, O, nüktabangtertem asoshi molomiji renema lir. Nüktabangta benshir ka li nunga nungne. Anenang ne. Molomiji shingrok asoshi, chi tiyongti nung masüokertem asoshi molomiji renema lir. Molomiji shingrok asoshi, azü mesenertem asoshi molomiji renema lir. Molomiji shingrok asoshi, küm nung, Budhbar tenemsa ana lir, Honibar tenemsa ana lir, Deobar tenemsa ana lir, tetsür sendeba tenemsa ana lir. Azü mesena tekülem ki memenungraba nem asoshi, molomiji renema lir. Hallelujah. Budhbar aonunga ima irong ne, molomi monertem sentep ki bushiang ne, molomiji shingrok asoshi, sarasadem mesenertem asoshi, molomiji renema lir. Molomiji Tsüngrem o mezüngnertem asoshi, molomeji nema lir, molomeji shinok asoshi, o, molomeji shilembaji, kanyongi dang Tsüngrem nungi pilartem asoshi, molomeji nema lir, molomeji temenen mapa junga meimertem asoshi, molomeji nema lir. Hallelujah. Kü danga molomi aotsü, Tsüngremi kotak nungi, na aser ni molomi aotsü, pa masak pa nung yangluba meimchirtem, na aser ni tuluba nungi tilaba tanep asoba kine tanur tashi, Yisui molomi aotsü mamulunger. Hallelujah. Laishiba nung, Luk tapu 16, tokong 19 nungi 29 nungji, Lazar aser takar nisung molomi nung ajuruba indanga shia lir. Molomi. O, yaküm, 2019 November nungi, tanap tashi nung, tasümangtsü nisungtem COVID-19 agi asüba aika dang lir. Tsüngrem tanelai kü dang sayubaji, nisung ka, kanyongi dang meyaki ronga, kü tanela mangdang nungji sayur. Iba sangur, ayako, ayako, ayako. Meyaki tasümangtsü ronga sayur. Iba mapang nung, ni kü tanela nung, Kibuba kechiba iba sangur, meyaki temang ajunga rongdaktsür, idangji Tsüngrem tanelai kü den jembir, save the soul. Tanelatemji kümzükang, meyaki ronga aliba tanelatem, molomi nung ronga aliba tanelatem, nai ngi mena lir, saka tao nung, na tanela, media nung koikati, iba tekülem nung, revival nung tentaki. Nai ama aliba mobile ji makümdangrabang, na asoshi molomi bena iba mobile asütsü. Ajak kümdanga, tetekit sangta, Yisui nenok nisung, na ter dang Tsüngrem tanelai tao nung jembir, hallelujah. Ya Tsüngremer mapang lir, hallelujah. Molomi ka tanga aotsübaji mamulunger, hallelujah. Mena alibatem, molomi na meyokner tao nung, Kibubai na den jembir tao nung, nar kibong rangben kümzükner Kibubai. Taküm ya Kibuba teka nung lir, hallelujah. Molomiji shidak lir. Ano sarasademer, sarasadema, lomiba mapang nungji, Tsüngrem tanelai kü dang sayur. Merchangsa merchang aika, nongjen nongjen nunga oa agi, ponglang makadak misem jagi, nongjen nungoka nungoka ya sayur. Aser iba den külemi kü tanela nung, o, kü tanarong nung angashidaktsür. Ajepba madak ajepba, kiner tanur ajepba, aser tulu tilana ajepba nüksa yimba agi, o, la jagi tanga kü tanarong nung kü tokolok nung medangoktsür. Hallelujah. Tasüngmangtsü ajepba ola janga shidaktsür. Nia Tsüngrem den tanela nung ano lumia jembir. Kechiba Kibuba pai kaya, nisung merchangsa merchang, ponglang makadak ongken jagi yoker, idangji Tsüngrem tanela ashir. Preach the word in season, out of season. 2 Timothy chapter 4, verse 2. Mapang nung lima yimsüng, mapang masüdang, joko mapangji tereprang ta shir. Mapang reprangtsüba mapang masü ne. Hallelujah. Yimbatsü alitsüba mapang masü. Hallelujah. Tang mapangba ya, merchangsa merchang, milansa milan, molomi ponglang makadak iya alibatem dang, pa yaktarer kümzüktsü indang ashitsübaji ne mapa aser kü mapa lir. Hallelujah. O, Kibuba taochi asenok tanang lidang, arung Kibuba taochi dangi meyipdi. Kibuba tejak tanü bushidi, asenokbo tia taka rongnung ater. Kibuba tejak bushidi, asenokbo tia taka rongnung tendaktsüogo ne. Hallelujah. Mapangji Kibubar mapang. Mapangji kodang ar memetet, anepdang mesüra ayartem mepelangpang nung, mena Khrista aruta. Mapalangmang mener Kibuba arur, pa arur, amang ayartem masü. O, ni kong nasa nüngdanger memetet pa arutsüsa, laishiba nungji tejangja zülua lir. Hallelujah. Mapang ya kanyongi balaka. Arogo tulu ka nung mezüng January hoptabaji revival kari aja. Kodang ni iba revival ya aor, Tsüngremi kanga mapa inyak. Saka kechi atalok, deobar anepdang, Tsüngremi tenüng teta aja nung ni par kidangi aor. Aser, oh, uncle, apuni jibon kata ase. Tabar ki koise, kü dang ashir. Tanelai jembiba ya, ola tila agi jembir asa, medium voice agi jembir asa, ola tulu agi jembir missionary lima yimsüng ta asüngdangdi. Tetenzük pai tanela oji magizüktet. Tsüngrem tanelai külen jembi, apu süang, ni yaktadang par ki toktsür külen kiti toker. Kü tezüng temdokang ta shinung, ni tezüng temdok. Aser tezüng temdoker kiti ajang lidang arua missionary süngo jemang majemtsü. Kari nung menang mamentsü. Ni asoshi süngoji tongtibang masü. Kari nung amentsübaji tongtibang masü. Saka pai tanela o agizükbaji iba jang tongtibang liasü. Tsüngrem tanela shi arshi mali. Tanaba ama tiushinla nung amendangji, kinungtsü tanur parnok aruagi amener, aser Tsüngrem o anga, Tsüngrem o temer külen tejaklen nungi arur, kü den salem asa. Aser ashir, aonsüzü kar renemtsüdi, bener wang ni, ni ashi, ni tangar kari nung aotsüji, kecha menüngdanga ni kanga pelar ta nang shiroktsü. January mezükap ta nung onok sarasadem. Tamer külen kechi atalok, iba nisung ya, pa ibo memetet saka pa temang nung lung cancer tema toker liasü. Ita asembuba March ita nung iba lenir ya lung cancer agi tonger hospital nung joko oxygen inoka adok. Aser par chir tambusang ni ajai kidangi aru, ni ashi ni marutsü. Nübu nem Tsüngremi mapang peria agütsüogo, saka nübui iba Tsüngrem tanela o magizüktet. Ni marutsü. Kanga dang mepeshi nungji, ni par jabaso den anidanga aor. Hospital nung pa oxygen inoka lidakji, ni aor pa teka nung am, aser ashir, uncle, Tsüngrem tanelai iba ola agi jembi ta ni salema liasü. Tsüngrem tanelai ne den iba ola agi jembi ni, uncle. Ne den iba ola agi jembi, ni pa teka nung am. Pa tenük nungi nüksalo, o ka adanga jembitsü pungoki küma toker liasü, kechiaser pa temang nung oxygen inoka liasü. Kü ni dang tanguji samir, aser o mejembiteter. Tangu mesashidi taküm dangji temang arakzür. Aser pai teka nung tashiba amer, uncle, ni sarasademdi. Anepdang nai bilemdir südi, 6:05 minute lir pungur. Tsüngrem tanela o agi ne den jembiba nai bilemdir. Nüksa yimer, teka nung amer, ni sarasadem tenzük. Ni sarasadem amen ta südang, iba lenir taküm ya wadok. Par chiri kü dak azüter, Kübu Yisu makai. Mulumi aor ni ta. Tebu asübaji toktsür. Mulumi aobaji sasaba tuluba chiba liasü. Kechiaser ano tebu yimya chidiyongdibatem mazüoki liasü. Takümji ibaji danga kü temeimba tamangertem, na tao nung idaki menaliba mendenji Kibuba taochi nung mendaktsür. Laishiba jagi ashir, Sayusenger tapu 12 tekong 7. The dust return to dust, but the spirit return to the giver. O, alijibo, ali samiba ozü ni. Saka tanelajibo, takütsüsang dangisa miba aotsü. Ali dang ani, Leper tsüngdang sentsütsü ayur, na ser ni taküm jaja. Na ser ni taküm ya, leper tsüngdangji sentsütsü ayur jajartem na ser ni lir. Tuluka masane, iba ya kenü ali lawa adoktsü. Kenü kü ali ki tila ya laotsü. Kenü nenoki lima yimsüng yai sükone ta angashitsü. Hallelujah. Ya tasütsü taküm ane. Oh, it is appointed man to die once. Oh, tetsü asüba nisungji asütsüla. Tasütsü taküm ka ne, ya he, ya lidang ane. Kibubai taochi nung azü jajaba manenbagi ni dangi noktaka lir. Tangu pa ya poktsüba maneni sashidaktsübagi ni dangi noktaker jembir dang ashi. Lima yimsüng ya tuluka masane. Hallelujah. Ya lidang ni meteta lir. The value of my life is only a dust. Kü taküm jenjangbaji alidang ane, ni ya kodanga mamar, kü temeimba adianutem, asenok ajak ya kenü aliküma aotsüba takümtem lir. Kodanger memetet dang ashi, koba anogo, koba aonung, koba hopta nung, koba ita nung, na ser ni iba tangu ya tembangtsü memetet dang ashi, death is certain. Tasütsüba jibo tejangja lir. Masütsüba masü, tetsü asüba nisung ajakji arishi tatsü ta shiogo laishiba nungji. Ya arishi tatsü lir. Hallelujah. Arishi kanga tatsü, süngdong süngotsü kama, aluru mapang ama, tangaru. Tangarong ne, arishi kanga tatsü. Tanü nai sümeben iba tekülem nungi tone. Hallelujah. O, tasütsüba taküm ya, masütsüba taküm kati melener aotsü atema tanü na Kibuba dangi arung. Hallelujah. Tekümtetji ajak nem agüja lir. Iba tekümtetji nenem aser kü nem angati agütsüogo. Saka tanü na azü jajabaji manendang, tangu sashibaji manendang, nai tanü lemtettsübaji tongtibang lir. Leper nungi lemtettsü makok. Leper nung mejanger külen, na tanaben aru ano kodak yimli asoshi telemtetba agitsü makok. Tanü lemtetdang ni, ta, ni yangi mena lirtem denji shiner. Hallelujah. Molomiji shitak lir. Kodakji shitak lir. Kodak jangratemtsüji tasüngmangtsü. Kodak nung kenü Kibubai nem tsüba kidang, jatema, o, shisa polo malidak, tasüba malidak, kodak nung jangratemtsü, tanü Kibubai na ajar aser ni ajar. Ner kibong tanü kodak ya ajar. Ner kibong renema liasü mali, tanü iba aonung nai sümebeni iba revival tenüngmangdaktsüni ta ni shiner. Hallelujah. O, wagi, Arunachal nung revival tulu ka liasü. Iba revival nung Tsüngremi tesüngmangtsü mapa inyak. Honibar aonung, ya sünga mado, onok revival sentep nungji Tsüngrem tanela semdanga, jembiba mapang nung arogo 14 senena, tesüngmangtsü mapa inyakba mapang nungji, Tsüngrem tanela ka tanarong nung jembitsü tenzüker, tanü idaki mena lir remtem rongnung, nisung ka mejangba mesaktsü ta jembir. Jembi jen jembir, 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 asamen tashi jembir, nia odang mejembiteter, meshiteter. Ano jembitsü tenzüker, idangji ni ka tebang agi, yangi mena lirtem rongnung, kanga sarasademang, aji mesürabang, nisung ka, ni angasütsü akoka shiba asütsü memetet, saka tanü nisung ka mejangba mesaktsü. Tesüngmangtsü, Tsüngrem tanela semdanga, ajak jepteptsü tenzüker. Ajak Kibuba dangi meyiptsü tenzüker. Ajak Kibuba dangi shilang iba aonungji, nüksetena shilang. Onok konda ana tema, nüksa yima sarasadema aliba mapang nung, nia ingi lawa adoka ne, he. Aser counselor mali, kü kecha tetsüng agi anogo ana jaja, or külen revival ji agir. Petromax ka tsükloka yo, saka Tsüngrem tanela tanembabo iba janga nung liasü. Tamapurtem tesa akümtsü, tasüpurtem tama akümtsüba mapangji aita tokogo. Ya tanembang mapanga, hallelujah. Amanger kümasem, tamanger tesüngmangtsü tanela nung tang ronga aka aso sadagi. Rogo aso alula jir prangang joko mapang mali. Tsüngrem shin otem laishiba Tsüngrem otem ajak atalokba mapang nung tang asen tendak iba ita lir. Hallelujah. Tesüngmangtsü Tsüngremi mapang inyak. Ni agi lawer, jaba aliba mapang nungji, ni Tsüngrem den jembir, Kibuba, nia ibaji tesüdaktsü, iba janga nungi tasümang bena aotsüji tasakar. O, nibo nung li, ta, ni aidagi lawer, kü kecha tanela nung, noksa yima sarasadema aliba mapang nung, kecha ataloker, asangur ka, yak tenang pulpit jagi arur, aser pai kü dang ashir, Sir, ibaji nia ta shir ya. Ni koma aser nai meteter, pai ashir, Sir, tang sarasadema aliba mapang nung, teka ka nung, kü tenüng tejangja zülur, kü tenük nung benaru sayuogo. Aser teka jagi, tenüng zülua aliba jagi, kü dak tenütsü nung tashi agi ajinoktsüogo. Aser idangji Tsüngrem tanelai jembir, nai laishiba, Isaiah tapu 49, tukong 16ji lapokang. Idangji ni ibai lapoker, yangji kechi zülua lir. I will write your names on the palms of my hand. Ni kü tenüng, ne tenüng kü teka nung zülutsü, ibaji tejangja liasü. Asanguba tenüng, Tsüngrem taochi teka nung zülokba aonungji ibai liasü. Nia pa ta tejangja meteter. Temulungbo shiranger. Saka nia pa dak nemeta sarasademer. Loktiji mananai. Manga yimer sarasademer. Ano iba mapang nung pai ashir, kü tenütsü nung iba takagi tanaben tashi agi dang ajinoktsüogo. Idangji Tsüngrem tanelai ashir, Ephesia tapu 1, tukong 13. You were sealed with the Holy Spirit of promise. Ni ne tenüngji kü teka nung zülutsü, Isaiah tapu 49 tukong 16. Ephesia 1 tukong 13 nungji, ni parnok dak kü tanela temaitsü ajintsü. Praise the Lord. Tanü idaki mena lirtem, Tsüngrem tanelai nenok dak temaitsü ajinba aonung lir. Tsüngrem tanelai ne tenüng pa teka nung zülunüba aonung lir. Hallelujah. Züludakjang ni, item purtem kotak nung teti Yisu den alitsü. Item purtem kotak nung teti alitsü. Item purtemji dang Kibuba den teti alitsü. Tanü na idaki mena lir. Saka na temaitsü ajemba rongnung medeni alitsü. Arung, tanü tanela nung temaitsü ajemba aonung südi. Arung, koba temenen tilak agi, ne tenüng Kibuba teka nung mezüloktettsüsa li. Item zübutemji tanü temeshiba azü rakloka shidokdaktsür. Tanü nai na sasa na tanü Kibuba dangi meyipang. Kibong jenjang yanglushiang, tanela jenjang yanglushiba mapanga. Tangar dang masü saka pei tanela jenjang kotak asoshi renema ali mali renemtsüba mapang maji iba mapang lir. Tanü na Yisu mepeni iba tengalem nungi to. Hallelujah. Temulungjang meranga aliba idaki mena aliba rongnung nisung tuko tashi lir. Tsüngrem tanelai ashir, na temulungjang odang meranga alidangji, ne dangi tatembang arurabang, nai kotak lentaizüni. Nenok aika nop atsüngzüka aoba Tsüngrem tanelai kanga sayur. Na atsüngzüka aoba nungji alidangji, Kibubai na ja tokrabang. Tanü na Kibuba chirutsü renema lir ma, kari anudang. Kibubai na taküm ya, tanü sapener ora, tanaben meso ilira, molomi nung arungtsü. Johan tapu 3 nungji, Yisui yamai ashir, tanela nung mesorabang, Kotak yim lima ngutsü. O, tanela nung süang tao nung, tanela temaitsü aji nang ni. Kibuba taochi teka nungji na teka na tenüng aji nung ni. Hallelujah. Ni ka kinungtsü aser tanur onok asem, kodang onok asem ajurudir, onok teka amteper, aser onok asemi tatinang, onok tanela jenjang asoshi mangayamer. Hallelujah. Onok asem tatinang, onok asem, o, timbaji kotak. Kechi tia nung koba janga nung, o, Kibubai jadir, onok asem nung Yisu den kotak nung alitsü, ibaji ternemtepa onok lir. Hallelujah. Tati onoki teka amteper yipten nung, koba aonung asenok asem iba yipten nung tanembang mejangtsü. Hallelujah. Kobi ka alitsü memeteta ka temeim tamangertem. Kobi ka alitsü memetet. Leper tsüngdang sentsütsü ayur. Na ser ni taküm jajar. Leper tsüngdang sentsütsü ayur jajar. Hallelujah. O, taküm yaküm ka. Mi ita 19, pezüba chir minute 15 külen, ni Luaki Zion Hospital nungi kidangi adorba. O, toya aliba mapang nung, auto nung ni mener oya lidang, kenu tanutsülai kidangi phone aser, odi video call aser, odi na kidangi arung, ni ashir, ni aru sir. Odi, kechi bener arutsü nenem, pai ashir, odi, odang arung. Ni na churner, kena video nung jembir. Tsüngrem tenla kena ashi, pa renema tokogo. Purana Bazar petrol pump nungi toya lidangji, ano jumbo medongi, minute 15 jungi ibaji jembirbo kono asüba kidangi osang arur. Taküm chibaji dang ja, hallelujah. Tuluka masü ja, adianu dang. Arung, ya leper tsüngdang sentsütsü aliba takümtem lir. Tang jembi, minute 13bo, süko ta osang aruba pungu nung asenok alir. Aonungji sa, kono kona Dimapur nungi aru, aser aru tonger, kono leper nung toktsür, ano leper nungi mipdangbo, kinungtsü tebu okola süko tanang arur. Kü temeimba tamangertem, tasüba madang ajentsü shinga malia, saka tasüba madang ajentsü ka lir, Yisu. Takümtet tao nung na chirua tongang ni ta ni shiner. Taküm tebu maka, saka aka ama kechiba temulung meranga litsü. Temulung meranga alir, anogo oma taki. Temulung meranga alirtem anogobo madar. Nenok idaki nisung 16 atema mapang asemjina aor, yaktao benangba agi menaba lir, kidangi mipang. Nisung tuko kanga dang temulungjang temerang mena lir. View yadi media nunger pranga atema nenok idaki nisung 19bo nenok ano chitiyongtiba yimya nungi mepela. Nenok repranga lirong nung nisung ka cancer ta shadagi menaba lir, Kibuba dangi mepang. O, nisung kabo blood cancer agi menaba tonga lir, na Kibuba dangi mepang. Na tasüba leni ilung dagi yakta arung ta Tsüngrem tanelai Kibubai ne den jembir. O, তোমার জীবন হারাই গেলে বিচারে কেনা আর না পাবো। হি জীবন, হি জীবন, ঈশ্বর কি দেবে তোমার। Agütsütsü magütsütsü tao nung, তোমার জীবন, na takümbaji samara tanaben lepang mungutettsü. Nenok idaki mena lirtem rongnung, nisung ana, nangzükba raksaba idaki mena lir. Chitiyong nung mazükba idaki tetsü nisung asem talaba chirtem lir. Talaba chiba tetsü kadakbo mouth cancer yoktsü ta Tsüngrem tanelai tao nung kü den jembir. Hallelujah. Tsüngremji tsübong ni, asaya meneba oset ka, na ama Tsüngremji, na ama ne tebilemba ama Tsüngremji tebenshi. Na tekolak tila jagi, nai Tsüngrem den tedoktep, hallelujah. Hallelujah arung. Alidang ata Tsüngrem dang shidi arung. Jenjang makaba takümtem, leper tsüngdang sentsütsü ayur jajartem, Koba mapang nung, koba anogo nung, ne taküm aser kü taküm ya tembangtsü, karandi magütsütepba takümtem, taonung Kibuba dangi arutsü, na telemtepba agir asü. Hallelujah. Ni nenok ka danga Yisu mepeni, Yisu mepeni iba tekülem nungi meyokner. Ni nenok ano ka danga iba revival nung mena lirtem, media nung aprangertem, nenok ka danga melemi aotsü Kibubai memulunger. Hallelujah. Nisung tanela ka samabaji, alima rangben samaba den sako, Laishiba jagi ashir. Kü temeimba tetsütem, media nung reprangertem, tekülem nung mena lirtem, nai ajunga aliba tanurji molemi yokrabangla, iba tanur jagi na tsang kanga jashitsü. Kechiba ketsü ni molemi yokta iba ajepba mapang nung, nai na tenük agi angutsü. Tetsütem ojalatem, nai ajunga aliba, nai mamayongdaktsü aliba tanurji, iba tanur kine tanurji molemi yokrabang, iba kine tanuri ne dang complain asütsü. Arung, taonung, tetsü koi ka idaki lir. Yisu makaba Tanela Temeshi temaitsü majemba tetsü koi ka lir. Taonung, Kibuba dangi mepang. Parnok mulungjang, ni pezü pezü kümdaktsütsü. Hallelujah. Aiben Tsüngrem Tanela otem shir. Kodak asoshi telemtepba mapang agütsür külen, mamangrabang, Kibubai pezü pezü kümdaktsütsü Laishiba nungji shia lir. Ephesia tapu 5, tekong 14 aser 14 nungi züngrabang idakji shia lir. Hallelujah. Ephesia tapu 4, tekong 14, 19 nungji shia lir. Ni oaki, yimti tulu ka nung, asenok Nagalima nung, revival tialung nung, tambur ka Reverend, aser pa ya kanga dang küm talangka Tsüngrem tenzükba saka paralyze tonger yipta nung mejanga liasü, küm pungu mejanga liasü. Iba tsürabur dangi wor külen, sanükeri, sarasademtsü aja nung kena aor. Wor külen ni obala nasa ni noktaker külen, Laishiba ka zünger, sarasademtsü tenzükti ta li nung, iba tsürabur Reverend pai agi kanga ashir. Yashi chiri, kü dang kechiba sayutsüngir ta pa aina adoktsü tenzük. Kü o ajakji, kü sarasadem ajakji, pa asoshi ibai meimdang küma liasü. Aser ni kanga aoksa. Kü tenük nungi nüksa alo. Aser ni shisadang alidang Tsüngrem Tanelai kü dang ibai sayuadi. Ephesia tapu 4, tekong 14, 19. Ni parnok mulungjangtem pezü pezü kümdaktsütsü. Tsüngremi pezüdaktsüba mulungjang, Tsüngremi merangdaktsüba mulungjangjibo pai dang lapoktsü. Arung, ken Kibuba nem asenok mulungjang agütsüdi. Ibai revival lir. Ita ka süir külen, paper nung ni kodang angur, obala Reverend asübaji kodang angur, ni iba paper nung amer, iba anogoto bilemteter, iba anepdang pai kü dang oa shiba nemto bilemteter, aser ni par kibong asoshi kanga dang nüksima sarasadema liasü. Takümji Kibuba ket nung lir. Watch carefully how you walk. Koda jajar kümdanga reprangang. Ephesia tapu 5, tekong 15, 16. Shisa makaba masü, shisa ka jajang. Mapang tajungji alangzükang. Kechiaser anogotemji tamajung lir. 2022, mejangba mesakba aika litsü. 2022, accident nung aika taküm laluba alitsü. 2022, year of cancer. Cancer agi tashidak agi menepba alitsü. Anungji iba nungi jembutsü atema asenok kanga sarasadema. Nenok idaki kanga sarasademang, nisung anadak iba cancer mesen yoka sayur. Ibaji na masütsü, taonung Kibuba dang shiang. Ya kümküm, September ita nung, ni oaki Tizit area nung, hopta ka pura revival agütsür. Hombar aonung ni tenzükbaji, Deobar aonung tashi nung, topic ajak agi ni 30 ben tashi jembi. Ni koma jembibaji ni masü saka tejembirji Tanela Temeshi jembidaktsü. Tsüngrem o ka zünger külen, saram ka yongzüker Tsüngrem o jembia todak nung, nisungtem jeptepba Tsüngrem Tanela semdangba tesüngmangtsü liasü. Deobar anepdang, kü nidang obala Reverend Moina, Konyak nunger, Mungdang nung tenzüker Reverend Moinai phone aser limaba, obala Pongkong nung lir ni ta shir. Na, Konyak nunger meimba nema, obai kanga pelargo ta kü den jembi liasü. Aser pai ashir, obala tang sentep nung tur devotional nung o jembitsü. Obai na nema sarasademtsü ta. Ta süngmangtsüka, pai nükse yimadang sarasademtsü. Lima yimsüng, Aor missionary bai, Konyak nunger meimba nema kanga pelar ni ta, pa asak tema ajeptsü tenzük. Aser nangji Tsüngrem tanela kü den jembi, pa arishi mali, nai arishi meshijang. Nia pa dang ashi, oba nai ni atema sarasademtsüba kanga pelar. Nia Konyak nunger kanga meimerko. Ni na atema arishi meshitsü ni ta shi, pai ai ta sa. Nia jeba dang, ozü tsürabur Reverend, Tsüngrem talangka tenzüka aruba, tesüdaktsü ni, arishi agüjang ni ta sarasadem. Tur külen nia sentep kinang noktaker devotional nung, tizet nung, pa Pongkong nung tur yangi noktaker, Tsüngrem o jembitsü tur külen pai ken ka atener ta shir, Yisu tenüng nung dang iba ken ya telok ajak noktaker külen, tener külen, menang ta ashiba nung külemi, yakam küm September 8 nung, ibaji pa tela o liasü. Pulpit telung nung pa laobaji matur, anungji aretaba sanüker den, lenirtem deacontem kar pulpit tonang nung idakji atanga tokur liasü. Takümji ibaji dang ane, taküm ya tuluka masü. Taonung na iba revival nung Yisu magizüketo. Taküm ya leper tsüngdang sentsütsü lir. Taonung Kibubai nedak pa temaitsü jenar. Revival temogo saka na ano mekümzüki liasü. Taonung na Yisua churua tongang. Tsüngrem o koiben asenok dang ashitsü. Revival-a koiben, kena koiben atentsü. Arung, taonung Kibuba dangi, taonung na, tangu sashiba manendang, azü jajaba manendang, taonung na telemtetba ka agi atong. Molemi orabang Yisu taitsü, revival temogo, asenok ajak tenük amudi. Kü temeimba tamar tajungtem. Taonung, ne den Tsüngremi jembir, kü den Tsüngremi jembir. Molomiji na asoshi masü. Kibubai ka tanga molomi aotsü mapulunger. Taküm ya leper tsüngdang sentsütsü ayur jajanem lir. O, kü temeimba adianu tajungtem. Nia kono yakam küm naba mi ita tertoko pezüba chir minute 10 shiwar külen jembi aser minute 10 tsüngdang nung kono taküm tembangba ni kü tenük agi angudang. Taküm ya ano kanga tila ne. Ya jenjang makaba taküm sür nung ni jenjang tuluka ama mebilemli. Ano yangji kanga dang ajemalutsü tenzüker. Ali ya ali dang ne ta ni kanga junga meteto. Kü temeimba adianutem. Ashiko, na asoshi taonung ya revival tanembang sürabang. Taruba revival ji nai mangurabangla koda süsa. Na taonung telemtetba ka kiang. Nai Yisu mepeniba tekülemdak nungi tone. Hallelujah. Kü temeimba adianutem. Idaki Tsüngrem tanela jembira. Yangi mena aliba rongnung. Tatsüka arishi kanga dang tatsa ta shio. Arishi meshiang ne. Hallelujah. Tsüngremi ano moatsütsüba lanurtem, na taonung Yisu achira tokang. Yisu nem nai ken agüjang. Tsüngremi ano menden na benarutsür. Tsüngremer taochi menden nung ano mendaktsütsüba idaki Tsüngremer temoatsü menden na benarutsüogo. Oh, hallelujah, kanga sarasademang. Oh, Tsüngrem dang arishi meshiang tatsüka. Kanga dang arishi kanga dang petaka lir. Aser ya ajung bena dang laotsü ta shir. Ya ajung bena dang lao adoktsü. Taonung Kibuba dang yarong. Kanga sar mesüra bang tebu ka. Oh, paralyzed tashi dangi meneptsü sayur. Hallelujah, tetsüka. No menden nung tumor adoka tokogo. Aser idaki kanga sar mesüra bangla asenok rongnung tetsü ana dak blood cancer ya nungtsü Tsüngrem tanelai sayur. Item ajak rongtoktsütsübaji Tsüngrem dak tashi lir. Taonung Kibuba dang yarong. Changzü ola kena asenoki angashitsü. Idangji asenok ajak Kibuba den, o, pa den tatem makadak alitsü. Tenyartem joko parnok teka nung changzü amatogo. Kibubai kodang apoloktsütsü ozüng agütsüdir, idangji apoloktsütsü. Tao nung iriki mena lirtem, na tanela jenjang ken position, na kümzüka lir mali, maka sür nung aka ama kechiba asenok alitsü. Kibuba iba changzü apoloktsüdang, nai kenen ne jabasoji bushitsü, ne jalaji bushitsü. Menua tokra litsü oja. Menua manokdang tao nung nai ne kibong jenjang ken bushiang. Na ya junga aliba tanurji iba molumi jagi meyoktsü atema, iba changzü ola angashitsü. Asenoki asangsa nung iba changzü ola ya angashitsü. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shirnoksa tao nung, ni sarasadem ka agüjang ta süner, nenok kokrabang, nenok amenba menden nungi yagi arung nai, onoki counselor temi, nenok anema namata namata sarasademtsüdi, ni sarasadem agina sarabang, idaki arung nai, ni tao nung telemtepba ka agidi, ta lirabang, tao nung nenok amenba menden nungi yagi arung nai. Hallelujah, hallelujah. Arung nai, hallelujah. Yagi arung nai, arung nai, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Nokta arung nai. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Arung nai. Changzü ola angashidang, ayaba tuba rongnung atentsü. Taneptsü aginer arung nai. Na la jenjang jungjunga, renemer pelasa, tanep ata. Külemi sarasadem nai. Külemi sarasadem nai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kata kümli sayara, kotak tasen alima, tasen kanu Khrista tenüa litsü, kenela yamator kela. Changzü ola angashidang, ayaba tuba rongnung atentsü, kena la jenjang. Arishi ameshiang nai, hallelujah. Arishi agütsüba aonung sang nai. Tatsüka anema arishi agütsüba aonung südakjang, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kata kümli sayara, tangtang kotak tasen alima, tasen kanu Khrista jenjang jungjunga, renemer balasa, tani ata. Hallelujah. Revival temogo. Na asoshi revival tenzükba nung itang mamo maina. Hallelujah. Yisu den revival tenzükang ni. Onyam, niyam tongmema, nongrap, yongya, satakoda, rap, rap, kodak, lima kenekla, arur, kotakep, tsüngtsüng angashir. Changsap ola angashitang, ayaba tuba, rongnung atentsüp, kene la jenjang jungjunga, renemer balasa, tani ata. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Arishi agüjang ni. Temoatsüba mendenjang agüjang ni. Hallelujah. Oh, ma. Onok ne dang yaru ni. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kibuba den kena hallelujah kena dance. Oh, tanam magadak. Putu sa putu Tsüngrem. Merjang liaka. Lir, merjang lia. Yisu kübika kodang nung leni bamika hallelujah kena dance. Hallelujah. Otan rarep. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, la, la. For the Lord God, we honor. Hallelujah. Hallelujah. The kingdom of Israel is begun. The kingdom of our Lord and of his Christ, and of his Christ, and he shall reign forever and ever, and shall reign forever and ever, and he shall reign, reign forever and ever, and shall reign forever and ever, King of kings. Lord of lords. King of kings. Forever and ever. Hallelujah. Hallelujah. Forever and ever. Hallelujah. Hallelujah. King of kings and Lord of lords. And he shall reign, and he shall reign, and he shall reign. And he shall reign forever and ever. King of kings and Lord of lords, and he shall reign forever, ever and ever. King of kings and Lord Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Yisu tematiba Tsüngrem ne tenüng ajungketer. Ne takok asoshi ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Kibuba Tsüngrem, iba asen tashi sentong, tajungtiba nung nai takok ngua ani arudaktsüogo ne tenüng asanger. Ne tenzüker shibai ne tulu benogo, Oba ne tenüng asanger, noklang agi shia moajang, parnok nisung 13 tashi, taküm benanga agüja yari arogo, ne tenüng asanger, parnok nem ne temoatsü double bendenlojang. Shirnoksa iba asen tashi nung, temoatsü tulu nguogo, na chija agizüka, taküm benanga agütsü shiogo, ne tenüng asanger, ajak nai moajang, item takümtem ajunga nai amshiang. Tao nunga Kibuba, shirnok hi, ne tsünangi mokrema arua lir, ajunga nai agizükogo. Oba, tashidak aka nai aneptsüogo, tanela tasen nai agütsüogo, tashi tasen nai agütsüogo, arishi nai abulutsüogo, Yisu ne tenüng asanger, amanga onoki ne dang sarasademer. Iba tenüngsang nung, iba temoatsü nung, iba taküm tasen nung, na majuru tashi, ne den tejako tejana chidaba majurutep tashi, Kibuba taochi nungi mepelai alitsü, ajak nem ne taochi agüjang. Oh, hallelujah, hallelujah, Kibuba, ne taochi manung, nai onok kümzüka aniba asoshi, nai takok agütsüba asoshi, ne temoatsürtem ajak asoshi, Yisu tenüng ajungketa, ne tenüng kanga dang asanger. Temoatsü tulu nai agütsüba asoshi, ne tenüng asanger. Takok agütsüba asoshi, tatok agütsüba asoshi, kotaker maongka agütsüba asoshi, ne tenüng asanger. Ne tenüng sanga, ne temoatsü manung, onok tang ya nungi sensa liaka, Yisu na marui lirabang, ano ne chirtem den onok tanaben pelateba chirteptsü, ne arogobartem ajak, na külemba ki menung rasüta arua, onoki yangi ne tenüng asangtsü, onok ajak nem ne taochi agüjang, onok sensa lidang, kotaker Tebu Tsüngrem temeim, Teji Yisu Khrista taochi, Tanela Temeshi tatemba, onok ajak den tenanda, ne nem benanga agüja sarasademer, item ajak madateti Oba, nai mulungba ama sang. Amen. Praise the Lord.